welcome to my channel. Jangan lupa like dan subscribe ya. Halo teman-teman, hari ini aku unboxing Pop It. Banyak ya isinya. Yuk teman-teman, kita buka. Wow, ada es krim, pita, pelangi, es krim, unicorn, dan buah kelereng. Kita buka satu-satu yuk. Yang unicorn. Ini. Ini pakai unicorn, ini pakai es krim. Sekarang kita akan sendok, pelangi dan bintang. Sekarang yang kita ya. Ini yang pita. Sekarang satu lagi kita bukan yang es krim. Ya, bagus kan? Nah, sekarang aku mau mainin unicorn. Lihat nih, ada gambar unicornnya. Yuk kita mainin. Sekarang kita waktunya main yang pelangi. Dan ada bintangnya. Bintangnya dulu ya. Bintangnya juga. Sekarang rainbow-nya. Wah, ternyata main ini juga seru ya. Warna pitanya sama dengan baju aku, pink. Dan di sini ada gambar pita-pita kecilnya loh. Dan yang terakhir ada es krim lagi. Di sini bisa kita lihat huruf A sampai Z.
Dan ada angka 1 sampai 6. Nah, kita akan mencoba bermain dengan memakai kelereng. Ya, gagal. Coba lagi. Berapa ya? 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Wah, 19. Ternyata salah. Aku mau lanjut mainnya dulu ya teman-teman. Musiknya udah dulu ya. Dadah! Gimana mainnya, senang? Senang. Dadah teman-teman, tunggu video aku selanjutnya ya.